Ben karşılığında bana terörist muamelesi yapıyorlar ama. Ama öyle bir yasa da yok. Abi tek çocuk. Ben bir şey yok. Hayır. Öyle bir yasa yok. Benim malım arabada yok abi. Ben tek benim malım çok değerli. Benim malım değerli abi. Ulan çok şanslısınız ha. Kaçsaydın diyor bana polis. Ama bana o üslup tamam ama bu üslup yanlış ki abi. Düşünmek tek bir durum değil abi. Ben karşılığında bana terörist muamelesi yapıyorlar ama. Terörist muamelesi Yapılıyor ama. Bu halde olmaz.